Un felis atardi mi estimado rumannan. Awe tardi no den nos studio di tur siman, awe nos ta for di e isla Aruba y for di akinanan nos ke tog haci nos maximo pa nos mantene e cos ya acostumbrá caba nos les sistematico tur siman y awe tardi nos ta bini pa nos presenta e les di e kwartal aki, un les sumamente importante, un les sumamente bunita. E título ta un título hopi, hopi, hopi importante pa nos kada un. E ta papia di preparashon pa e tempu di fin. Esaki ta nos buki di les pa e kwartal aki. Mi ta spera ku nos kada un pa hasi nos planesnan pa nos por buska nos buki di kwartal, pa asina ku nos por prepará nos mes pa topa ku lokual ta bini nos dilanti. Mi ke pa nos sabi kòrda ku hende mes ta prepará pa mañan ku Dios ke. Pasobra nos no sa kiko lo nos topa kuné mañan ku Dios ke. Anto mirando e fas di e tera aki, di mundu, nos tur ta konsiente ku mundu lo yega un dia na su fin. Anto pa e fin ku mundu lo yega na dje ei, ta importante pa nos awe por ta prepará pa topa kuné. Nos tin ku topa ku e fin di mundu i nos no por hasi otro. Anto e kuartal aki ta e kuartal ku ta bai laga nos mira i komprondé kon pa nos ta prepará pa topa ku e tempu di fin. Promé ku nos kuminsá, mi ta pidi bo ba bo kabes huntu ku mi, asina nos por tin un palabra di orashon pa nos pidi Dios su guiansa huntu ku nos. Bondadoso i amante Tata Selestial, nos ta gradisí Bo ku apesar ku nos no ta na nos tera awe, nos no ta na Kòrsou, nos ta aki na Aruba, pero pa medio di Bo grasia i Bo miserikòrdia, Bo tin instrumentnan útil ku awe ta hasi posibel ku nos por graba e lès aki. Na manera speshal nos ta pidi un bendishon pa e mishon adventista di iglesia di di iglesia adventista aki na Aruba, speshalmente e teknikonan ku ta yudando mi awe pa hasi posibel ku nos por graba. Pero di otro un banda tambe nos ta pidi bo Tata pa kada unu ku bai haña e e lès aki, Señor ku bo grasia i miserikòrdia por laga nan komprondé ku e fin ta yegando i ku nos mes ta prepará. Permití ku durante e kuartal aki, Señor, nos por bai ta komprondiendo e susesonan ku a hiba na e e e e guera kósmiko den kual nos ta aki, pero tambe e lokualnan ku Kristu a hasi, Señor, pa asina ku nos por tin viktoria meskos ku E tabatin viktoria, i asina nos tambe por tin viktoria i viktoria pa eternidat. Kompañá nos i bendishoná nos ku komprondementu speshal pa es kuartal aki, nos ta pidi gradisí den nòmber di Kristu Hesus. Amèn i amèn. Awe tardi, rumannan, nos ta ban kuminsá ku nos lès. Mi ke pone e base, pasobra mi ta gusta pone un base di lès pa nos por tene nos mes riba un liña, pa nos por tene nos mes balansá, asina ku nos no pèrdè bai. Dikon mi ta pone esaki? Pasobra hopi bia ora ku nos yega na e tempu di fin, wak, ora nan papia di fin di mundu, tempu di fin, e último dia dje es mundu aki, tin asina tantu bombardeo di filosofia, di pensamentu, di kosnan ku e ta bin kuné. Anto e lès di e kuartal aki berdaderamente ke enfoká. Su punto prinsipal ta e fin di tempu. Dus mi no ta kit'ele, mi no ke des, bah'ele di nivel. Pero ta importante pa bisa ku e no ta enfoká solamente riba e fin di tempu. E ta enfoká riba e fin di tempu, pero e personahe sentral riba kual su foko real ta, ta Kristu Hesus. Si Hesus no ta meimei, ruman, no tin nodi di dil ke lokual bo ta dil kuné. Es decir, hende no por dil òf papia di fin di tempu si Kristu Hesus no ta meimei e figura sentral den e fin di tempu. De echo, Hesus a bisa Nikodemo, ora ku e krus wòrdu alsá, meskos ku Moises a halsa e krus den am desierto, e kolebra riba dje, e Yu di hende mester wòrdu alsá, i ora e wòrdu alsá, e lo hala tur bini serka dje. Dus awe tardi, òf e kuartal aki mas bien, nos lo ta bai halsa Kristu Hesus komo e e e e figura sentral den fin di tempu. Anto Hesus e ora e lo laga nos komprondé kiko el a hasi kaba ku ta importante pa nos sa, lokual ku el a hasi, pero tambe e ke laga nos komprendé lokual ku e ta hasi den nos en kuantu di fin di tempu. Anto por último, kiko nos mester hasi pa nos por ta prepará pa su pronto regreso? E klas di kuartal aki ta bai ta prepará nos mes pa Cristo su pronto regreso. Anto ruman, mi ke pa bo sa ku ora te ta prepará nos pa Cristo su pronto regreso, esei ta nifiká ku dado momento ami ku bo mester hasi kos diariamente, pasobra nos dos no sa ki dia ta nos último dia. E hecho ku mi no sa ki dia pa ta mi último dia, Dios mi mester tene na kuenta ku mañan ku Dios ke por ta mi último dia, Dios awe mester prepará pasobra si Cristo bin mañan ku Dios ke mi mester ta kla. Un di e promé kosnan ku nos mester komprondé den e klas di kuartal aki ta ku e guera kósmiko ku nan ta di dje aki, ku ta mara den dje piká, sufrimentu, morto, lamentamentu, kaimentu òf kaimentunan di reino, proklamentu di e evangelio, tur e evento di último tempu aki tur ta sentrá, tur tin di aber ku un solo kos. Nan no tin di haber di lokual ku ta nos ta den dje. Dus ami ku bo no a proboká. Nos no tin nada di haber ku e guera den kual mundu ta pasando den dje aki. Simplemente nos ta tuma parti di dje pasobra el a bini serka nos. Ta importante pa nos wak den les di e siman aki unda eigenlijk e guera krusial aki a tuma lugá pa promé bia, unda el a kuminsá. Anto tin kosnan ku mi mester sa, pasobra si mi no sa nan mi por haña mi den difikultat. Un, esun un importante ku mi mester sa ta esaki, El a kuminsá, dus e guera aki a kuminsá di un manera misterioso, Beibel ta bisa el den kurason di un ser perfekto den e kas aki ku tabata Lusifer. Awor mi ke bo komprondé ku el a kuminsá di un manera misterioso ku no tin un splikashon eigenlik p'e. Dus, no tin un splikashon ku Beibel ta duna nos ku nos por basa riba dje kon e kos piká, inikidat, a a kuminsá. De echo, den buki di Ezekiel, e ta bisa bo ku simplemente inikidat a wòrdu hañá den kurason di Lusifer. Dus, no no ta un kos ku a wòrdu pone einan. E di dos kos ta ku e rebelion ku a kuminsá den kurason di Lusifer a wòrdu trasladá di for di shelu, despues di guera den shelu, el a wòrdu trasladá di for di shelu bin aki na riba tera. Anto kon el a yega serka nos? Pasobra el a afektá nos mama i nos tata den e kas di Adam ku Eva. Dus, pa motibu ku e rebeldia di Satanas aki a afektá Adam ku Eva, ami ku bo, ora ku nos a bini di Adam ku Eva ku el a prokreá nos, nos tambe a heredá Sin ku nos tabata ke, nos a heredá nos mes òf nos a haña herensia di ta me ta parti di e guera aki. Dikon? Pasobra piká a bira parti di nos naturalesa. Nos rei nos awor ta ta sufri den piká, ta nos ta muri, ta nos tin guera ku otro, mal komprondementu, mal ábitonan, mal bisionan, ta nos a keda ku e naturalesa pekaminoso, karnal ku nos tin, ku ta hasi e guera un kos mas personal pa nos. Pero nos no mag lubidá Ku e guera no ta entre ami i abo, e no ta un guera entre karni i sanger, e ta un guera kósmiko. E ta un guera entre Lucifer i Dios. Anto Lucifer awor, dor ku e no por a gana Dios den shelu, el a bini riba tera, anto ta ataká nos awor pa e hasi Dios dolor. Dus nos ta pupelsnan, kosnan ku e ta usa pa e hasi e guera kontra di Dios. Dus ami ku bo e ora ei mester ta konsiente ku nos dos no por bringa otro. Pasobra bringando otro nos ta na su banda. Pasobra ta e ta bringa nos, hasi nos daño, pa e hasi Dios daño. Dus ami hasi abo daño, mi ta hasiendo Dios daño, ku na su banda mi ta. Anto mi a yega mi a yega bisa varios bia, ora ku el a gaña den shelu, el a gaña un tersera parti di angelnan den shelu, ku no tin un kantidat spesífiko duna nan esei. Pero djis maginá bo ku nan ta kai den miyones podisé. E tin un tersera parti di e miyones ku el a konkistá, ku el a gaña, ku el a logra tumba. Kere mi ruman e tin mester ami ku bo. E tin sufisiente. E no tin mester pa nos dos tambe uni serka dje pa hasi daño na hende. Ku a wòrdu krea den Dios su imagen i semehansa ku Kristu Dios ta stima te na e punto ku el a duna su úniko Yu, Kristu Hesus, duna nos su bida pa nos por tin bida pasobra e pordon di piká. Dus mi ke pa nos no lubida e pidi rumannan ora nos ta pasando e lès di e kuartal aki. Nos ta den e base ainda pasobra mi ke pone un bon base. E di dos kos ta. E lokual ku ta hasi relevante awo e guera kos, no, e lokual ta hasi relevante awo e bon notisia, e bon nobo ku nos ta yama e evangelio, ta e echo ku apesar di lokual ku Satanas a hasi den shelu, apesar di lokual ku el a hasi den Eden serka Adam ku Eva, Kristu Hesus a logra Kambia esaki dor di sali viktorioso kontra di dje. Anto esei ta e bon notisia ku nos tin ku pasa over pa hende, ku Kristu Hesus a vense e guera kosmiko, el a gana e bataya, e guera a wòrdu ganá pa Kristu Hesus, anto ami ku bo, pa nos ta viktorioso, nos mester ta huntu ku Kristu Hesus. Úniko kos, rumannan, ku nos ta ainda, ku e guera no a kaba. E ta ganá. Na krus, Kristu a vense. Pero simplemente tin e efektonan ainda ku a wòrdu ku a wòrdu a pone profesia promé ku e fin di tempu yega. Anto nos ta den esei nos ta bai ta awor aki. Si mi ke kuminsá ku mi basenan, mi ta gusta pone base, mi kere nuanan sa di mi kama, mi ta gusta mi fundeshi, pasobra riba dje mi por traha. Un hòmber a yega i siña mi, un hende a yega i siña mi. E di ku mi, Charles, focus semper riba bo objetivo, pero nunka no lubida di kubri bo lomba. Focus riba bo objetivo, pero nunca, nunca, nunca no lubida di cubri bo lomba. Anto awe mi ta pone esaki como parti pa cubri mi lomba, pa un hende no bisa cu nos ta papia cosnan sin sin pia, sin cabes of sin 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 ningun conocemento. Pasobra Bijbel ta completamente cla. Bijbel ta bisa nos den Deuteronomio 29, 29 cu E kosnan sekreto, mi ta lesa el, e kosnan sekreto a pertenesé na Señor, nos Dios, ma e kosnan revelá ta pertenesé na nos i na nos yunan pa semper, pa nos por kumpli ku tur e palabranan di e lei aki. Ki mi ke bisa ku esaki? Beibel no ta duna e no ta state aan ningun kaminda kon piká a yega na eksistensia. Dus, esei ta hasi ku tin tres kos ku mi tin ku tene kuenta kuné. Esun ku ta bini serka Dios mester kere ku Dios ta Dios. Punto. Mi no por mi no por duna bo un splikashon di Dios, mi ruman. Pasobra e no a wòrdu revelá den Beibel. A wòrdu bisá den Beibel, Génesis kapítulo unu, versíkulo unu, I Dios a krea. I na prinsipio Dios a krea. Punt. A Despues di e punt ei, mi no ta haña ningun referensia di unda Dios a sali. E e no ta papia di Dios su mama, e ta papia di Dios su tata, e ta bisa Dios a krea. E di dos kos ku mi ke pa nos tene na kuenta ta, e ta bisa mi klaramente den Beibel ku Dios ta amor. Anto mi ta gusta kon e apòstel Pablo ta amplifiká amor den kapítulo den Promé Korintio kapítulo diestres kapítulo diestres versíkulo un te ku shete e ta deskribí amor. Anto den e deskripshon di amor ku apòstel Pablo aki ta duna bo ta bin komprondé ku maldat no ta wòrdu hañá eigenlik den amor. Dus amor no por produsí maldat. Anto no solamente e no por produsí maldat, amor ta perfekto, manera e promé e karta di promé Juan kuater diesocho ta bisa nos. Amor ta perfekto. Dus ta pa nos por komprondé e e e e e no splikashon ku tin pa kon bini den Lucifer su kurason a spruit uit inikidat. Awor mi ke para ketu un tiki tòg riba e palabra kurason, pasobra mi no ke pa nos pèrdè for di bista ku kurason no ta e parti físiko aki sino e parti mental. I den e kuartal di siman di kuartal pasá mi a splika esei un bia, mi ta bol ripití el awor aki atrobe. Kòrda bon ku mesun kos ku di bo kurason ta ta pòmp sanger ku zuurstof pa bai na bo orni bo kurpa pa bo tin bida, bo mente ta e ta pòmp pensamentu òf traha pensamentu, organisá pensamentu ku ta hiba na bo akshon. Dus ta di bo pensamentu bo ta aktua, ta p'esei di dje bo bida ta. Ta lokual ku bo drenta, ku manera ku bo tum'ele, bo risib'é, bo adapt'ele, bo bo hasi'ele di bo, ku e bo ta produsí bèk afó atrobe. Anto den lokual bo ta produsí ei tin bida. Awor dikon mi ta usa esei? Pasobra ora ku nos wak bon, ora ku Satanas a rebeliá den shelu, el a pasa su pensamentu over den pen den mente di otro angelnan, anto nan a aseptá, nan a mira meskos ku e tabata mira, nan tambe a mira Dios. Ta p'esei nan a rebelá, rebeldiá kontra di Dios. Ora ku nan a wòrdu saká for di den Eden, wardam un ratu, mi a kore bai laga mi mes, laga mi bai mi mes bai katami aki. No, abo si, si. Anto abo mi tin ku hasi un koma ku bo. Asina aki. Ready. Ahora, ora ku Satanas a hasi guera den shelu, ora ku el a bin bèk riba tera, òf el a bin bèk, ora el a bini riba tera, el a bin riba tera ku e mesun kos atrobe. Den su pensamentu e kier a daña nòmber di Dios. Kiko el a hasi? El a pasa e pensamentu ei over pa Adam ku Eva. Anto den e kas aki Eva a kere lokual ku el a bisa. Ta p'esei Eva a aktua basado den lokual ku e influensha ku a drenta den Eva su mente. Dus mi ke bo komprende ku Eva kuminsá mira lokual Satanas ta a bis'é p'e mira. Anto bo bo tin ku komprende ku e akshon di Eva ho ta e a trese piká den mundu. Dus ami ku bo mester tene na kuenta ku nos pensamentu mester wòrdu wardá pa e Palabra di Dios, ku ta bèrdat. I spesífikamente den e fin di tempu aki ta importante pa mi sa e bèrdat real di e kosnan ku Beibel ta papia di dje. Pasobra manera mi a bisa den komienso, tin asina tantu filosofia ku ta wòrdu presentá pa mustra bèrdat ku ami ku mester tene na kuenta pa nos no wòrdu gañá. Nos mester tene na kuenta pa nos no wòrdu gañá, mi ruman stimá. Sa ku den e kontroversia aki, un di e kosnan ku ta bini dilanti ku ta mester ta kla pa nos ta ku dado momentu Eva tabata konsiente, Eva tabata konsiente di e bèrdat. Dus, Eva no ta tin esküs di bisa Señor mi no sa. Awor dikon mi ta trese kòke dilanti? Ami ku bo ta konsiente di ku Kristu Hesus a muri na krus. Práktikamente henter mundu ta rekonosé Hesus. Práktikamente henter mundu den tur religion sabi ku Hesus a biba na fas di tera. Práktikamente tur hende ta selebrá su nansementu. E gran mayoria di humanidat ta selebrá su nansementu ku ta Pasku. E siman pasá e gran mayoria a selebrá su morto i su resurekshon djadumingu ku a pasa ei. Dus, mi ke bo komprondé ku ta e mesun Beibel tabata splika, tabata bisa di Hesus su nansementu, su bida, su sufrimentu, su morto, pero e ta bisa tambe di su regreso. Anto ta su regreso ta mará na fin di tempu. Dus, meskos ku Adam ku Eva no ta pa falta di konosementu nan a peka, pero e problema ta ta e konosementu nan tin kon nan aplik'ele den nan bida. Es desi, ami ku mester kòrda ku mi por tin hopi konosementu di Beibel, mi por tin hopi konosementu di Beibel, pero si mi no hasi uso di e konosementu aki, ami ku bo tin mesun problema. E konosementu ku nos tin di Beibel mester bira algu práktiko pa nos. Pasobra e problema di Eva tabata ku e konosementu ku e tabata tin, ku Dios a dun'ele, bis'ele ku e pala ki si bo kome dje bo ta muri sigur, e konosementu e no a pone na práktika. Pasobra tabata simpel, No! Pero Eva no a bisa no, Eva bai argumentá ku e enemigu. Anto hopi bia bo ta haña nan ta bisa bo ku bo tin ku reprendé e enemigu. Mi ruman stimá, reprendé riba bo rudia. Reprendé riba bo rudia, anto lanta biba e palabra. Mi ta ripitiel atrobe, reprendé riba bo rudia, anto ora bo lanta biba e palabra, paso solamente den e palabra tin poder, den nada mas. Nos ta wak kinanan un bia mas ku e guera ku tin akinanan riba tera ta un guera ku a kuminsá den shelu. Anto el a wòrdu transla di shelu bin na tera serka nos akinan. Bo tin ku komprondé ku e guera tabata entre kriatura ku Kreador. Dus Lucifer tabata kriatura kreá, pero el a kuminsá hasi guera ku esun ku a kre'é pasobra e tabata ker ta manera esun ku a kreye. Dus, ta su pensamentu di grandesa ta lokual ku a push'ele bai einan. Pero no tin un splikashon di unda e kos a sali. No tin un splikashon di unda e kos a nanse, anto ku dado momentu el a desea di ta manera Dios. E esei no ta bin dilanti. E Palabra di Dios ta splika nos. E ta splika nos solamente kiko ta pasando, es Bijbel splika nos kiko ta pasando den e guera kosmiko, anto ta bisa nos kilo e pasa na final. Dus ora bo kohe Bijbel, eigenlijk bo tin ku mira Bijbel manera un buki ku a kuminsá ku un statement di Dios, anto despues di e statement di Dios ei, henter e Bijbel a wòrdu desaroyá despues. Dus e e buki di Génesis kapítulo tres versíkulo diesinku ta kaminda Dios a bisa kiko lo pasa entre e kolebra anto ku e yu, e simia dje muher. Te Dios a bisa tal kos lo be pasa. Anto despues dje nan a mira ora ei, ban wak awor kon e e yu di e simia dje muhé ei, kon l'e machiká kabes di e simia dje kolebra. Anto ta esei a keda boil down, esei a keda biba te ora ku nos yega na Kristu Hesus, su morto na krus. Awor, ta un kos ku nos tin ku mira i balorá, hè. Kristu Hesus su morto na krus tabata simplemente e e e e poder di Dios ora ku ami ku bo entregá nos mes na dje. Pues, Kristu Hesus su morto na krus mester laga ami komprondé, ami ku bo komprondé, ku nos tambe por. Kon nos por? Nos por ora ku nos sigui Kristu Hesus. Dus ta p'esei Beibel ta bisa bo ku tur kos mi por den Kristu ken ta duna mi fortalesa. Dikon den Kristu ken ta duna mi fortalesa? Pasobra ta Kristu ta e úniko ku por yuda mi. Dikon mi ta ripití i bisa ku Kristu ta e úniko ku por yuda mi? Pasobra tene na kuenta ku ta pa faltamentu di regla den shelu, des obedensia na Dios su palabra den shelu, a produsí piká. Anto, riba tera awor, Kristu Hesus a bini p'e kumpli ku e regla di Dios, es, e lei ei, pero huntu ku esei, ora el a kumpli kuné, Kristu Hesus mes awor ta duna tambe e bon nobo ku m'a vense atraves di obedensia. M'a vense atraves di obedensia, no di konosementu, mi ruman. Pasobra hopi di nos tin konosementu dje Beibel. Pero poko di nos ta obedesé e Palabra di Dios. Anto Cristo Jesus a vense pa obedensia di e Palabra di Dios. Dus mi ke bo kita lei pone Palabra di Dios. Anto mi ke bo kita evangelio pone e bon nobo ku bo por den Cristo Jesus. Ruman, e guera no ta ami, no ta abo. Ta Dios tin guera kontra di Lucifer. De hecho, no ta ni Dios, ta Lucifer ta hasi guera kontra di Dios. Awor, lokual Dios ke hasi pa ami ku bo ta, e ke laga nos komprondé ku tin posibilidat ku nos por ta viktorioso. Pero pa nos por ta viktorioso, un mero konosementu di e Palabra di Dios lo no yuda nos. Lo no yuda nos, ruman. Ta e práktika di e palabra lo salba nos mañan ku Dios ke. E kwartal ku a pasa a papia di e mayordomia. E lokual ku bo ta hasi. Anto e kwartal di e siman aki ta kuminsá e promé lès ta trese nos dilanti. No ta e konosementu dje palabra, ta kon mi ta praktiká e palabra di Dios. Ta esei lo konta pa mi na final. Mi ruman stima, mi ta deseoso pa durante e kwartal aki bo para ketu riba un solo kos. Ku bo konosementu di Beibel lo no salba bo, pero bo praktiká dje palabra sí lo salba bo. Anto e kuartal, lès di e kuartal aki ke laga nos mira kiko Hesus a hasi pa nos, kiko e ta hasiendo pa nos, i e kos mas importante, rumannan, kiko e por hasi pa nos ora ku nos disidí di pone na práktika su Palabra atraves di entregá nos mes kompletamente na su man, dun'el e kòntròl di nos bidanan. Satanas a rechasá di obedesé Dios, di someté su mes bou di dje. Ora ami ku bo lesa Beibel, lesa e Palabra di Dios i rechasá di someté nos mes na e outoridat di Dios su Palabra, nos hasi e mesun kos ku Satanas a hasi, nos hende rebeldia kontra Dios. I nos lo paga e mesun pago ku lo e paga ora Kristu bini, ku ta morto eterno. I mi ta kere nos niun no ta deseá esei. Mi ta kere nos tur ke biba i biba eternamente. Pero ta tuma un desishon, mi ruman. Praktiká e palabra. Awe mi ke resa pa bo. Manera tur bia, pero awe speshal. Pasobra e lès di e kuartal aki ta un lès disisivo. Pasobra durante e kuartal aki ami ku bo ta bai haña sa meskos ku Eva a haña sa kiko no mester hasi i kiko e mester hasi, ami ku bo ta bai haña sa kiko nos mester hasi pa nos por hereda e Reino di Shelu. Ba bo kabes huntu ku mi, mi ruman. Bon Dios den shelu, nos ta gradisí inmensamente, Tata, pa permití ku e lès aki por a yega den e tempu aki, Señor. Pasobra nos ku nos mas ku kualke otro generashon, Señor, por para práktikamente na final di es mundu aki, bira nos kara wak bèk den historia i nos ta mira e Beibel skibí durante henter historia, Señor. Ta keda na nos di bira nos kara wak den e futuro asina suku i hisa nos kara mira na shelu i sigui Bo bos atraves di Bo Palabra pa nos topa ku Bo. Yuda kada hende, Tata, ku ta tende, ku ta mira, yuda kada un di nan, Señor, apresiá e lokual ku Abo a hasi i ta hasiendo pa nos, i permití ku nos por sabi di yega na e komprondementu i yega mas mihó na e desishon di entregá nos mes den man di Kristu Hesus i wòrdu salbá i salbá pa tur eternidat. Danki un bia mas pa e lès aki, Señor. Bendishoná kada un ku a tende i nos t'ei otro siman ku Dios ke pa sigui kuné. Nos ta pidi i gradisí den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Be good. Next week. Fo'i Kòrsou. No lubidá.